Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ayın 27'si, 27 Mart 2022, saatler 23.30-23.33 arası. Yarın hafta başı, bugün pazar, yarın yoğun bir gün olacağı için şimdi telefonuma baktım, birçok arkadaşımız soru sormuş, o soruların cevabını vereceğim. Kennel cough, yani barınak hastalığı, köpeklerde barınak hastalığı. Yaz aylarının en çok sık görülen, en büyük problem yaşanan, en büyük sıkıntı ve çözümü problem olan hastalıklardan bir tanesi. Viral bir hastalık arkadaşlar. Genelde çok sık bir arada yaşayan köpeklerde görülen bir hastalık. Yani çiftliklerde, pet shoplarda, küçük yerde havasız kalan, aynı su kabından içen, sıcak görüp, içeride buhar olup, hani pet shoplarda küçük pencereli metrekaresi düşük olan yerlerde birçok köpeği yan yana koydukları zaman çok sık gözükür. Çiftliklerde çok sık gözükür ve sonunda birbirine çok hızlı bir şekilde bulaşılabilen bir hastalık. Yavrularda da ölümlerle sonuçlanabiliyor arkadaşlar. Kennel cough, yani kafes öksürük, yani kafeste yaşayan hayvanların öksürükle olan viral bir hastalığıdır arkadaşlar. Bu yazın çok sık görülür. Hijyenle alakalıdır. Çok hayvanların yan yana kalmasıyla alakalıdır. Ve neler, yani nasıl anlarız köpeğimizde bu hastalığın olduğunu. Şimdi arkadaşlar, eğer köpeğimiz yavruysa veya yani gençse, 8-9 aylıksa daha çok sık yaşanır ve bir anda vücut dengesini kaybeder. Zayıflar, iştah düşer, ateşlenir, burunda akıntı, gözde akıntı meydana gelir arkadaşlar. Yemek yemesi tamamen azalır ve hep öksürür. Öksürdüğü için de zaten yemek yiyemez. Ağız ve burundaki akıntılar mama kabına, su kabına bulaştıktan sonra o kafesteki diğer köpeklere geçer ve çok hızlı bir şekilde yayılır. Tedavisi de oldukça zaman alır arkadaşlar. Eğer aşısızsa, eğer köpeğimiz düzenli bakılmıyorsa, hijyenik bir ortamda değilse, şartlar ve koşullar uygun değilse iyileşme süresi çok zordur. Biz ne yapıyoruz? Serum tedavisi, hijyen, bakımlarını hızlı bir şekilde antibiyotiklerle tedavi edip vitaminlerle destekleyerek hızlı bir şekilde toparlamaya çalışıyoruz. Veteriner hekimlerin istediğiyle getirmiştir arkadaşlar. Aşı programının içinde bronşin denilen bir aşımız var arkadaşlar. 2 set yapılan. Bu bronşin aşısı akciğerleri biraz daha rahatlatır. Bu hastalığa karşı biraz daha koruyucu bir etkiye sahiptir. %100 koruyucu mudur? Değildir ama %70 koruyucudur arkadaşlar. Ama biz bu aşı olmasına rağmen yine o hijyenik olmayan ortamda çok kalabalık sürüler halinde yaşayan kafeslerde köpeklerimiz kalırsa bu hastalık diğer sağlıklı olanlara da geçer. Bu hastalığı nasıl anlarız? Biraz önce söylediğim gibi gözde akıntı olur, burunda akıntı olur, öksürük, kısık kısık öksürükler gelir. Sanki kusacak gibi hissedersiniz köpeğiniz ama böyle karından, akciğerlerden artık hayvan yorulur öksürmekten. Lenf bezlerine muayenesi yapıldığı zaman lenf bezlerinin şiştiğini, ateşlendiğini köpeğinizin ve bir anda zayıflamaya başlar. Çünkü işte öksürükten yemek yemediği için, suyunu içemediği için dehidrasyonlar başlar. Ateş artar bu sefer ve yavrular küçükse, yani 1 yaş ve altındaysa veya küçük ırklarsa, işte Pomeranian, Pinscher, Chihuahua gibi ırklarsa bunlar %90 ölümle gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani o hastalığı çok hızlı bir şekilde tespit edip hızlı bir tedavi almamız gerekmektedir. Bu tedavisi de 20 gün, 25 gün süren vakalar olmuştur arkadaşlar. Yani hemen aldık işte bir haftalık tedaviyle toparlayabileceğimiz dediğimiz bir hastalık değildir. Çünkü akciğerlere kadar, üst solunum yollarına kadar tamamen bu hastalık hızlı bir şekilde ilerler. Ve yaz aylarında çok sık görülür arkadaşlar. Onun için yazın köpek sahiplenecek olan arkadaşlar tek kafesli ayrılmış köpekleri tercih etsinler. Çiftlik sahipleri önlem amaçlı işte Nisan ayına geldik arkadaşlar, az kaldı. Havalar daha ısınmaya başladı. Bugün Antalya'da herkes şort, tişört
giymeye başladı arkadaşlar. Ya Mart'ın 27'si olmasına rağmen bir anda hava toparladı ve sıcaklar hızlı bir şekilde başlayacağı için bunlara dikkat edelim. Çiftlik sahipleri de tamam kışın havanın soğukluğundan dolayı kalabalık bir sürü psikolojisiyle köpekleri, yavruları yan yana koyabilirken ama şimdi biraz daha özen gösterip kafeslerde az sayıda çok kafes sistemi yaparak köpeklerimizi beslemeliyiz bence. Üreten çiftlikler ona göre dikkat etsin. Yavruları ve aynı ırkta köpekleri biraz kafeslerde ayırsın ki bu hastalık köpeği sahiplendirirsiniz. 3-4 gün sonra bir bakarsınız. Bu vaka yani bu semptomları görürsünüz. Bu semptomlar işte bu sefer çiftlik sahibi der ki ben size verdiğim zaman böyle bir şey yoktu. Siz dersiniz işte biz evde bakıyoruz nasıl bir hafta içinde bunlar olabilir gibi pet shoplar ve çiftliklerde bu tarz polemikler yaşanıyor. Biz de 20 senedir sektörde olduğumuz için bunlar bizim tecrübelerimiz arkadaşlar, yaşadığımız olaylar. Onun için sizlerden ricam alırken aldığınız çiftliği veya pet shopları gözden geçirin, dikkat edin. Yaz aylarına çiftlik sahipleri de kafes sistemlerini temiz tutsunlar ve yavruları ve sürüleri çok sık kısa mesafeli boxlarda tutmasınlar. Havaların ısınmasıyla da bu hastalık daha da artacak arkadaşlar. Şimdiden dikkat edin. Aldığınız her köpeği ilk başta veteriner hekim arkadaşlarımıza bizlere getirerek muayenesini yaptıktan sonra ve aldığınız yerlerle de konuşarak Tarım Bakanlığı'nın 21 günlük bir yasal süreci var. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Aldığınız her canlının 21 gün yaşama garantisinin Tarım Bakanlığı tarafından onayı var yani. Onun için ne çiftlik sahipleri ne pet shop sahipleri size bir hak iddia edemez. Onun çünkü hastalıkların inkübasyon süreleri 15 gün olan var, 20 gün olan var. Bundan dolayı Tarım Bakanlığı'nda 21 günlük bir süre vermiştir. Söyleyeceklerim bunlar çok hızlı bir şekilde. Belirtileri bir daha sayalım. Gözde akıntı, burunda akıntı, kısık kısık çok fazla öksürük, yemek yemede azalma, ateş, lenf bezlerinde büyüme, köpeklerde halsizlik, öksürüğün artık karından gelecek kadar sık ve köpeği yoran bir öksürük şekli. Sanki kusacak gibi hissedersiniz. Bunlar gördüğünüz zaman bu kennel cough dediğimiz yani kafes, barınak hastalığıdır arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde tedaviye başlanırsa kurtulma olayı olur ama olay kronikleşirse tedavi süreci biraz daha sıkıntıya girer. Onun için en kısa zamanda veteriner arkadaşlara ulaşmanız kesin sonuca daha hızlı ulaşırsınız. Yarın bu hafta biraz daha yoğunluğumuz olacak. Yarından sonra video çekemeyebiliriz arkadaşlar. Onun için bu geceden bu soruların cevabını vermek istedim. İyi geceler dilerim. Görüşmek dileğiyle.